এবং বড় সহযোগিতা করায় রাসিন ভাই IPFT এবং আমি ব্যক্তিগত পক্ষ থেকে ধন্যবাদ জানাবো। তারপর বড় প্রতিজ্ঞাবদ্ধ মা খাইনায়, নয় ছয় আন্দোলন খানায়, বিপ্লব খানায়, হর সাল হিমালয়, সেংহাই বড়, সেংহাই বুড়া বয়স্ক, 71 বছর, tabok chini kolom khaibo Delhi o thangwi chwng tama slogan rwkha. Khung chai sara Bharatborsho ni borok no khanarwi phaikha ble. Hingkai ba chwng tini oro ni Tripura rajyo phaiwi tamani aswk tongnaima. Chwng jara ni boyosko tongnai tini IPFT ni obo khlai tongnai borok no khudro phaisi. Norok se bipar no ma chaloknai. Chini ei Tripura matri, Parboto Tripura matri bhumi no hajago. Hani mang tini bohu kosto klanto khlai chaya nungya khai tini oro sadharanto sobai mai chagwi tini somobito wngwi miyaphro 2 tini 3, miyaphro 1 tini 2 khna 3 ei nokha sal thadoro tini oro niyo somobeto wngwi o samungno charoni bangwi norok protigyaboddo wngwi tini sariboddo wngwi tini oro achogwi jottoni kok khnai tongo ebong norok oro niyo tini deputation bo rwo. Hani bang ang norokno khub ani byaktigoto pokkhe theke tei bo boktobbo tongo tei kaha kaha kok sanai norok thani o kok sagwi ani songkhipto alochona no oro mwthangkha. IPFT long live, Tiprasa IPFT ni ang. Joy Babu. Bwskangni chini chobani kokno tei thinangni kokno sawi kwlangmani bagwi phaidi tei waisa boni bagwi chwng joto yapha khulumlainai. Hambai. Chini haino haino bai tongo. Chwng boroni khuktwi haino hai jora kisi se yapharnai. Tei kaisa saklaimo, chini pandal ni phataro tongnai. Please, norok joto. Tai oro dais o achuk tongnai chini IPFT ni president ebong bibhinno songothon ni netritto rokno hambai. Puilano jottoni slai hambai tini je oro Youth IPFT ni je sikla bodol rok miyani simi ebong je borokni ei je village porikroma Sabroom theke Dharmanagar porjonto ni bisingo tini je borok oro ahai khlai 3 din ni emon kwrak Khumulwng hataio eto to phan gwnang tai naithothok khlai je oro andolon khlaimani, aboni bagwi ang borokno paiphlaiya hambai. Tamo hwnle chini dophani bobisot tabuk bishes khlai chini sikla bodolni yagono, jatini bobisot bongni yagono. Ebong chwng kha baksa kha thansa khe judi soi chini je kunu dabi dawano khlai mankha hwnkhe abo success wngnai nungnai. Abo success wngyai thangya. Ebong oro kisisa uansukjaknai chwng bui bibhinno rokom salai tongo je bibhinno rajnoitik bodol rok. Chin dol borokno kokno sakugo. Kintu uansuk naiya. Tripurani je wng uklogo satok pitok khe khlai tongjaknai rok. Tamni bagwi borok separate land sannani nangkha. Borok to nijini nogo kaham khe sadin babe tongnani muchungmani. Ani nokno ang kebno buino bagwi, kosa buino bagwi ang tei kaisa chikonsa ganti nogo khe tongnani. Abono kebo mungda muchungba, tamni bagwi sanani baidhyo wngkha. Abono bujibo bujina naiya hai khe tongwi borok. Hwnkhe tabuk kunu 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 khnanai. Hwnkhe tabuk to response rwnai mung kwlaio.